Gruppo folk Sue Ortachis di Bolotana, che tra l'altro organizza da tanti anni una rassegna internazionale.